بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Keén asó muazzaz báiyain ókkol? Allah beggúnore maá sahha wal afiya rakók. Ar ekkán muilloban ciz loi onorár sámne hádir óiyi. Yían óilde ki, fadlu yaumi Arafa. Arafator din ibár fodilotor babute, zibá Zilháijja macór foóila 10 taríkor zibá 9 tarík asé, íbar mazé yaumu Arafa, íbar ki nam asé, yián kessú zanai dibolla sair, zaniyóre, zanai doiya, zani loiya, beggúnore kene Allah subhanahu wa taala amolor moidanor mazé lama. Allah beggúnore amol goríbolla toufik bokcíc gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yaumu Arafa ibá ettór boro din de, din ibár mazé Allah subhanahu wa taala dinore kamel goijjé. Yáni Islam dórmore furussaf gorí diyé de, foripunno gorí diyé de din íba óilde yaumu Arafa. Hózorote Umar rodiyallahu anhu tañíttu rewayot, uggúa manúic Yuhúdi ólor bútottun ibá aiyóre Hózorote Umar rodiyallahu anhure hoódde, "Ai Amirul Muminin, tuáñrar kitabor mazé eén uggúa ayot asé zibá tuáñra foró, taqraunaha, zibá tuáñra foró, ayot íba, law alaina ma'asharal yahud nazalat, añárar Yuhúdir dhairor uore zodiyóre ayot íba nazel óito, lattakhazna zalikal yaum ida, añára din íbare id manai loitam, kúcir din mani loitam añára íbare." Hózorote Umar rodiyallahu anhu tañí formadde, "Ayyu aya, íba ayot honnúa?" Hétunor mazé Yuhúdi báiye hoódde ayot íba óilde, "Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina." Ayot íba Allah subhanahu wa taala ayot íbar mazé ki hoór? "Al yauma akmaltu lakum dinakum." Aziyar din íba, ze dinor mazé añí tuáñralla buliyóre dinore foripunno gorí di, kamel gorí di, mukammol gorí di, honókkan ofuron no rakí. Ila akhiril aya. E ayot íba zettór mazé Yuhúdir zubanottú Hózorote Umar rodiyallahu anhu fúinne, Hózorot Umar rodiyallahu anhu etunor mazé ki hoiyé hoi faróne? Hóde, "Qad arafna zalikal yaum wal makan alladhi nazalat fihi alan nabi sallallahu alaihi wasallam." Hóde íba hon din de yíano añí zani, cúde eddúr no. Ayot íba hon zagaganor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore nazel óiye de, yíano añí zani. Hóde yían hon din hoi faróne? "Wa huwa qaimun bi Arafa yauma al jumu'a." Yá ayot íba nazel ódde obostát Rosul Arafator moidanor mazé tíyat jumar din. E din ayot íba nazel óiye de. Wallahil azim, ayot íba nazel óiye de hon din bóle? Jumar din. Ar Arafator moidanor mazé nazel óiye de. Tóile Arafator moidan íba hondilla óiye? Yaumu Arafa ikmaluddin, dinore kamel goijjé de, en uggúa din íba. Ar ekkán ó bái, e Arafator din íba kiyór din hoi faróne? Annahu yaumun aqsamallahu bih. Íba en uggúa din, ze dinná loiyóre Allah subhanahu wa taala cófot goijjé. Wa shahidin wa mashhud. Cáhed hoiyóre íbar tofsir gorédde jumar din. Mashhud íbar tofsir óilde yaumu Arafa. Aró asé. Endilla ar din íba hon din hoi faróne? Anna siyamahu yukaffir sanatain. Edin uggúa ruza dóille, yaume Arafa, e din uggúa zodiyóre zará háji no, ítara zodi ruza dóre de óile 2 bosóror guná maf gorí dibou. Hádis corifor mazé aiccé, keén aiccé? عن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم عرفة. Abu Kotada rodiyallahu anhuttu rewayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún yaume Arafar ruzar babute fusár gorá giyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé hoi faróne? Hoóde, يكفر السنة الماضية والسنة القابلة. 1 bosór agor guná maf gorí dibou, ar 1 bosór fisór guná maf gorí dibou. Tóile ho bosóror guná maf? 2 bosóror guná maf gorí dibou. Subhánallah. Ibá Muslim Corifor rewayot. Ar ibá héen uggúa din, ze dinor mazé Adom alaihissalamor zurriyotottún Allah subhánahu wa taalaye e din wada loiyé de, ألست بربكم, aññí tuáñrar Rob noó né? قالوا بلى, añára beggúne hoilam de, Allah, tuñí becók añárar Rob. En hoilam ze ekkán wada Rob, Robor babute wada loiyé, íba óilde yaumu Arafa. Ar íba en din de, أنه يوم مغفرة الذنوب والعتق من النار. Íba óilde guná maf goré de din, ar óilde jahannamottú hálasi fa de din íba. Hádis corifor mazé aiccé, e din íbar mazé zedún manúic jahannamottú hálasi dibou, oinno honó din bóle edún hálasi nodibou. E hotálla bái o mor muhútarom buzurg ar dustó, bicí kimoti din íba, bicí muillo ola din, bicí sommani din. En uggúa din añárar muúntu aiyóre foijjé gái, ibáre ruza loi, telawot loi, touba loi, ar estekfar loi, bála bála amol loi, sódka hairat loi, Allar bicí dháke zai faribólla, suabor bicí báki boni faribólla, gunáttu fak ói faribólla, Allah beggúnore toufik bokcíc gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.